Quiero, pero no podré asistir a la última clase. Vale, normalmente cuando es una clase en vivo es muy importante que estés junto conmigo, que vamos a hacer, por ejemplo, en la clase 3, en la última clase, una férula junto. El paso a paso con todos los materiales que necesitas. Pero si no puedes estar en vivo, puedes ver la grabación, la repetición, pero no por tanto tiempo. Vamos a dejar, no sé, tanto un día, 2 días. Entonces, mira la repetición, mira la grabación, pero haz eso muy pronto, muy lejos, para que tengas esto inmediatamente, este contenido que es transformador.